Nyob zoo rau nej tsoom saib tsoom mloog, rov qab los pib dua zaj hnub ib yuav los hais txog li kab tus txiv dab Vam Ntxhiab, tus neeg muaj lub tswv yim phem yuav los mus txeeb txoj hauj lwm thawj coj zos ntawm lub zos Hav Kub. Raws li kuv twb tham los lawm, yawg Vam Ntxhiab yuav los mus muab Nkauj Ntxawm txhais tes mus tua Yaj Tsaus kom Li Kab tau tsa los ua thawj coj zos. Tiam sis yog vim li cas nws ho xav li ntawd? Qhov tseeb tiag nws yeej tsis xav kom Li Kab los ua thawj coj zos, tsuas yog hais tias Li Kab yog nws tus xeeb ntxwv, yog nws tus muam tus tub. Yog hais tias Li Kab tau los ua tus thawj coj zos txiv xeev laus, ces nws yeej yooj yim tua tau Li Kab es nws los txeeb Li Kab lub qhov chaw los ua txoj hauj lwm thawj coj zos lub zos Hav Kub. Es yuav tsis muaj leej twg xav hais tias nws yuav los tua Li Kab, vim hais tias Li Kab yog nws tus muam tus tub, lawv tau coj ua ke ib txoj roj ntshav. Txoj kev sib tw nyob rau ntawm cov tub hluas hauv zos twb yuav los txog sai sai. Yawg Vam Ntxhiab yeej tog tsis tau li lawm, nws thiaj li mus nrhiav Nkauj Ntxawm nrog nws hais lus. Nrhiav nrhiav ib hnub nkaus nws mam li nrhiav tau Nkauj Ntxawm. Thaum pom kiag yawg Vam Ntxhiab, Nkauj Ntxawm yeej xav sib txog ua li cas yawg Vam Ntxhiab ho tshwm sim rau thaj chaw no. Yawg Vam Ntxhiab ua tus tsa tsis paub los nug Nkauj Ntxawm, Ub, me Nkauj Ntxawm los sav, koj nyob dab tsi ntawm no? Hnov nws hais li ntawd, Nkauj Ntxawm los teb rau nws hais tias, Ub, yog koj los txiv dab Vam Ntxhiab, kuv tuaj ntawm no ntxhua khaub ncaws xwb os. Es ua li cas koj tshwm sim rau ntawm no los? Lawv ob tug sib tham sib tham ntev zog, yawg Vam Ntxhiab thiaj li tsa hais txog Li Kab. Me Nkauj Ntxawm, kuv hnov lawv hais tias koj mas yeej nyiam nyiam kuv tus me tub Li Kab kawg puas yog na? Hnov yawg Vam Ntxhiab hais li ntawd, Nkauj Ntxawm thiaj teb rau nws, Yog los mas, kuv mas kuv yeej nyiam Li Kab kawg, tiam sis nws yeej tsis nyiam kuv li. Thaum twg los nws yeej nrhiav txhua txoj hauv kev khiav kuv xwb. Mloog Nkauj Ntxawm hais li ntawd tag, yawg Vam Ntxhiab thiaj li luag luag hais rau Nkauj Ntxawm hais tias, Me Nkauj Ntxawm, koj poob siab dab tsi na? Kuv mas kuv yeej nyiam koj los ua peb tug nyab kawg nkaus li. Txawm tias Li Kab niam thiab txiv tsis nyob lawm los kuv yeej zoo yam nkaus Li Kab niam thiab txiv xwb. Koj yog ib tug neeg siab zoo, kuv mas yeej nyiam koj kawg, thiab kuv xav hais tias Li Kab tsis yog tsis nyiam koj, nws tsuas xav hais tias nws pluag pluag thiab tsis muaj niam tsis muaj txiv, vim li ntawd nws thiaj li tsis qhib siab rau koj xwb. Muaj tej zaum nws tuaj txog ntawm kuv, nws los yeej tham tham txog koj tshaj plaws. Vim li ntawd kuv xav hais tias nws los yeej nyiam koj kawg, tsuas yog nws xav txog txoj kev txom nyem, tsis xav kom koj txom nyem nrog nws ua ke xwb. Hnov yawg Vam Ntxhiab hais li ntawd, Nkauj Ntxawm zoo zoo siab kawg thiaj li teb rau nws, Koj hais li ko muaj tseeb tiag los? Li Kab tham txog kuv tiag los? Pom Nkauj Ntxawm zoo zoo siab ib tug li ntawd, yawg Vam Ntxhiab xav kiag hauv siab hais tias, Zaum no nws tau ntse lawm lauj. Nws thiaj li lam tsab los hais txog txoj kev sib tw nyob rau ntawm cov tub hluas yuav los txog no. Nws thiaj li hais rau Nkauj Ntxawm, Me Nkauj Ntxawm, koj tsis txhob poob siab. Kuv ntseeg hais tias Li Kab yog ib tug neeg muaj peev xwm. Txoj kev sib tw yuav los txog nyob rau ntawm nej lub zos zaum no, tej zaum Li Kab yuav siv siv zog kom tau ua tus thib ib. Nws txoj hauv kev los ua thawj coj zos yeej siab dua lwm tus. Yog li ntawd nws yuav tsis txhawj rau txoj kev txom nyem, nws yeej yuav xaiv koj los ua nws tus poj niam xwb xwb li. Hnov yawg Vam Ntxhiab hais li ntawd tag, Nkauj Ntxawm mas yeej zoo zoo siab tsis tag li, hais rau yawg Vam Ntxhiab hais tias, Txhua tsav txhua yam uas koj hais ntawm ko muaj tseeb tiag tiag los? Yog li ntawd mas kuv yuav siv siv zog pab Li Kab kom Li Kab yog tus yeej, yog tus thib ib xwb thiab tag. Pom li no mas yawg Vam Ntxhiab zoo zoo siab kawg li, nws cia li luag luag hauv siab los mus lawm. Ho Nkauj Ntxawm ces yeej tsis paub, no tsuas yog ib lub qhov yawg Vam Ntxhiab dawj los taug Nkauj Ntxawm nkag mus hauv xwb. Thaum Nkauj Ntxawm tab tom kov dej ua si nyob rau ntawm tus dej ntshiab, Li Kab mus tom teb los pom Nkauj Ntxawm kov dej rau ntawd ua tus ntsej muag luag ntxhi zoo zoo nkauj kawg. Li Kab yeej zam tsis tau txoj kev lub siab nyob tsis tus. Li Kab nyiag nyiag ntsia Nkauj Ntxawm ib pliag. Thaum Nkauj Ntxawm pom Li Kab sawv rau ntawd, nws zoo zoo siab tshaj plaws li. Nws xav txog txhua tsav txhua yam uas yawg Vam Ntxhiab hais rau nws, nws thiaj li xav rau hauv siab hais tias tej zaum Li Kab yeej nyiam nws tiag. Xav li ntawd, Nkauj Ntxawm cia li sawv tsees ho rov qab zaum rau ntawd hu hu Li Kab, Li Kab, kuv txhais ko taw mob kawg li, kuv mus tsis tau lawm, koj puas kam ev kuv? Pom Nkauj Ntxawm li ntawd, Li Kab thiaj li txhawj txhawj dhia los saib. Nkauj Ntxawm cia li hais kiag rau nws hais tias, Tsis txhob kov, mob kawg li, kuv mus tsis tau lawm. Pom Nkauj Ntxawm ua tus li ntawd, txawm tias Li Kab yeej paub hais tias yog nws lam tsab xwb, tiam sis ua tsis tau li cas. Nkauj Ntxawm ua tus ntxim ntxim hlub li ntawd ces yuav rau es nws mus tsev xwb. Nkauj Ntxawm mas yeej zoo siab kawg li, zaum no nws yeej ntseeg hais tias yog Li Kab yeej nyiam nws tiag. Vim li ntawd nws thiaj li cog lus rau hauv siab hais tias nws yuav tsum pab Li Kab yeej kom tau txoj kev sib tw no xwb. Tiam sis Nkauj Ntxawm yeej muaj ib txoj kev nyuaj siab xav kom Li Kab yeej mas yeej tsis yooj yim, vim hais tias nws tus tij laug Yaj Tsaus los yeej muaj peev xwm ib yam nkaus, lawv ob tug yeej tsis muaj ib tug twg yeej tus twg li. Nkauj Ntxawm xav xav li ntawd mas nyuaj siab kawg. Txog hnub tom qab thaum Nkauj Ntxawm tab tom taug kev xav txoj hauv kev pab Li Kab yeej txoj kev sib tw, nws mus txog ntawm ib co tib neeg tab tom muag tshuaj. Nkauj Ntxawm hnov lawv sib sib tham txog ib co tshuaj hais tias leej twg haus cov tshuaj ntawd mus ces yuav qaug zog li ntawm ib hnub ib hmo, tiam sis ho tsis ua li cas tag kis ces yuav zoo rov qab los lawm. Nkauj Ntxawm zoo zoo siab kawg li, nws xav kiag hais tias yog muab cov tshuaj no mus rau Yaj Tsaug haus tej zaum li kab yeej yuav yeej xwb, thiab haus cov tshuaj no mus los yeej tsis ua li cas rau Yaj Tsaug, tsuas yog hais tias Yaj Tsaug qaug zog me ntsis xwb. Xav li ntawd tag Nkauj Ntxawm cia li cia siab yuav cov tshuaj no mus rau Yaj Tsaug haus. Nyob rau thaum tag kis thaum uas Yaj Tsaug tab tom xyaum tua hneev rau pem tshav tua hneev, Nkauj Ntxawm coj ib tais dej tuaj rau nws haus. Nkauj Ntxawm yog nws tus muam uas hlub hlub nws kawg li, vim li ntawd Yaj Tsaug yeej tsis xav ntau los muab nws tais dej haus tag lawm. Txoj kev sib tw twb los txog lawm, txiv xeev laus zaum rau saum lub tog loj hais rau cov laj lej pej xeem thiab cov tub hluas uas muaj peev xwm nyob rau hauv zos hais tias, Kuv cov tub hluas muaj peev xwm, kuv los hais rau nej, txoj kev sib tw no yog txoj kev sib tw tseem ceeb tshaj plaws. Yog leej twg yeej txoj kev sib tw no tom qab yuav los ua tus thawj coj zos, thiab yog leej twg yeej nyob rau txoj kev sib tw hnub no yuav tau xaiv ib tug me ntxhais uas nws nyiam tshaj plaws los ua nws tus poj niam. Vim li ntawd nej yuav tsum siv kom tag lub zog. Txoj kev sib tw twb loj pib lawm, cov tub hluas leej twg los yeej siv tag lub zog, tiam sis zaum kawg tsuas tshuav ob tug tub hluas yog Lis Kab thiab Yaj Tsaug. Leej twg los yeej paub nyob ntawm Yaj Tsaug thiab Lis Kab ob tug yuav xaiv tau tus thib ib mas yeej yog ib qhov nyuaj tshaj plaws, vim hais tias zaum twg los lawv ob tug yeej ua ke los tau tus thib ib. Tiam sis tsis paub yog vim li cas thaum Yaj Tsaug thiab Lis Kab ob tug tab tom sib tw los mus muab lub pob liab, Yaj Tsaug cia li qaug ntais rau saum kev, nws txawm teg pov kiag rau nws lub hauv siab, lub taub hau nyob tsis tus, ntsej muag thiab qaug zog kawg li, ib ce los ntws hwv tag. Yaj Tsaug ib ce tshee tshee tsis nkag siab yog vim li cas hnub no nws yuav qaug zog tag npaum. Pom Yaj Tsaug li ntawd, cov neeg hauv zos yeej tsis muaj leej twg txhawj txog nws, leej twg los yeej zoo zoo siab xav hais tias thaum kawg Lis Kab kuj yeej Yaj Tsaug lawm. Yog vim li ntawd txoj kev sib tw no Lis Kab yog tug yeej. Txhua leej txhua tus mas zoo siab tshaj plaws npuaj tes rau Lis Kab kawg nkaus. Nkauj Sib thiab Nkauj Ntxawm los ib yam. Pom tus neeg yus hlub thiab yus nyiam npuaj tes zoo siab rau lwm tus, Yaj Tsaug lub siab mas mob kawg li, ua rau nws thiaj tsis nco qab lawm. Pom li ntawd txiv xeev laus thiaj li kom tub txib mus coj Yaj Tsaug los mus so. Leej twg los yeej xav hais tias yog Yaj Tsaug tsis muaj peev xwm, yeej tsis muaj leej twg paub hais tias twb yog Yaj Tsaug raug tshuaj lawm. Lis Kab yog tus yeej nyob rau ntawm txoj kev sib tw no, nws thiaj coj lub pob liab mus khaws rau tus me ntxhais hluas uas nws xav yuav ua poj niam. Thaum nws coj mus ze zus ntawm Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Sib ob tug, Nkauj Ntxawm thiab Nkauj Sib zoo zoo siab kawg. Nkauj Ntxawm ces xav hais tias zaum kawg Lis Kab twb qhib siab rau nws lawm, ho Nkauj Sib ces zoo zoo siab rau nws tus phooj ywg Nkauj Ntxawm, zaum kawg ces Nkauj Ntxawm twb yuav tau ua Lis Kab tus poj niam lawm. Tiam sis nyuam qhuav zoo zoo siab tag, ua li cas Lis Kab coj lub pob liab ntawd los tsis yog cev rau Nkauj Ntxawm, ho muab cev rau Nkauj Sib. Lis Kab thiaj hais rau Nkauj Sib hais tias, Nkauj Sib, koj ua kuv tus poj niam puas tau os? Kuv nyiam koj los ntev lawm. Pom li ntawd Nkauj Ntxawm lub siab tuag tag, nws tu siab heev li, kua muag los tsis tu, nws thiaj li quaj khiav los mus lawm. Mus txog tom tsev, Nkauj Ntxawm quaj quaj rau hauv nws niam xub ntiag, Kuv niam, ua li cas kuv yuav ruam ua luaj? Kuv twb ntxov paub tus Lis Kab nyiam tsis yog kuv, los ua li cas kuv tseem muaj kev cia siab ntawm nws loj npaum ntawd? Kuv xav hais tias yog nws yeej txoj kev sib tw ntawd lawm ces ntshe nws yuav tsis txhawj, nws yuav xaiv kuv yog nws tus poj niam xwb. Es kuv thiaj li mus nrhiav tshuaj los rau kuv tij laug Yaj Tsaus haus kom Yaj Tsaus qaug zog es nws thiaj tau yeej. Tiam sis ua li cas tus nws xaiv ho yog Nkauj Sib, ho tsis yog kuv os kuv niam? Pom me ntxhais Nkauj Ntxawm quaj quaj tu siab npaum ntawd, nws niam thiaj hais rau nws hais tias, Niam tus me ntxhais Nkauj Ntxawm tsis txhob tu tu siab os. Txiv leej ywg zoo haj tseem muaj coob leej ntau tus, niam tus me ntxhais Ntxawm yuav tsum nrhiav tau ib tug zoo xwb. Nkauj Ntxawm quaj quaj ib pliag, nws thiaj li xav txog nws tus tij laug Yaj Tsaus, nws thiaj li nug nws niam hais tias, Niam, es kuv tij laug Yaj Tsaus ne ua li cas lawm? Nkauj Ntxawm niam thiaj li teb rau Nkauj Ntxawm, Es me ntxhais Ntxawm, koj muab tshuaj dab tsi rau koj tij laug haus no? Ua li cas twb tau ntev zog lawm koj tij laug yeej tsis xeev li, thiab raws li niam pom koj tij laug yeej sab tshaj plaws li, tsis paub yog vim li cas. Nkauj Ntxawm yeej tsis paub cov tshuaj nws muab rau Yaj Tsaus haus nws tseem yog quab tawg hnyuv. Cov nroj uas leej twg haus mus ces tsuas muaj ib txoj hauv kev yog tuag xwb. Nkauj Ntxawm los yeej tsis paub txhua tsav txhua yam yog yawg Vam Ntxhiab lub hom phiaj xwb. Yawg Vam Ntxhiab tau muab nyiaj rau ib cov neeg muag tshuaj kom lawv txhob txwm hais rau Nkauj Ntxawm mloog hais tias muaj ib cov tshuaj nws zoo li ntawd ua rau qaug zog rau ntawm ib hnub ib hmo. Zaum no ces tsis paub yuav ua li cas peb tus Yaj Tsaus thiaj li sawv rov qab los. Yog li ntawd nej los nrog kuv koom saib zaj tom qab no seb lawv sawv daws yuav ua li cas.